Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 12 tarík Februari 2020. Añí Nur Hawal. Onoráre Rohingya MCN ottú beci beci zoruri zoruri hotá. Rohingya karib ehón 16 zon foijjonto faa giyé en hoódde, 17 zon foijjonto faa giyé en hoór giyé, kissúye 16 zon foijjonto faa giyé Rohingyar lac. Karib 15 bosór, 12 bosór, 13 bosór faliyóre, ziínoré dhoóñr gorí, ziíne ekkán muúmikká zindigi nizor zérfuaindóre nizor maa bafe fanít golai diyóre mari félaiyé dé Rohingyaye. Beci mottá maille maijjé, ehóno abbar noiya gorí mara cúru goijjé, óbi Rohingya. Yar bade aró héndilla kissú Japanor mazé ekkán zaáñs doijjar mazé loizai thiya goráijje, ziyánot mazé baire sola manúic beci de hétolla, na manúic laimto der, manúic kintu héçe de asé, kintu honó ekkán kissú ikká ikká zaito der zaáñs yíanoré. Aró kissú héndilla decór hóbore hóbore loiyóre, incáallah. Ziyán Rohingya 132 zon Teknafor Noaháli farattú neillé en hoór, yían karib beinna 4:15 baze, goto hailla 11 taríkor din beinna 4:15 baze, dhuippé en hoór. 4:15 baze, 5:15 baze óite 4:15 bazzar bútore yían dhufi giyé, dhufa cúru óiye. Dhufa cúru óiye de héçe hían fattórót baziyóre tola fáçi giyói en hoór. Fattórót bazi tola fáçi giyói, bari hái. Toi dhufa cúru óiye, hítarar fúañti arekkán accíl de yían giyói. Tóile ziíne háñsuri nozané, híin wá mora edduror mazé nizamot cílgole fán goillé goi. Héçe ziín lac ainné dé héçe sair zonor, sairgúa de asé gura fuaiyó ainné en hoór. Murubbi ókkolor aró dhoóñr dhoóñr senel ókkolot hoódde sairgúa gura fuaiyó ainné en hoór. Tóile cis yíanor mazé añáráttu gom gorí hon hálotot mazé añáráttu keémottú manúic neeliyóre ikká ikká nozaibóu de cis yían keémot mazé asé dé fulic fiyada ziín sórkari asé, hítararé guñça koumottú dahái dibar wokto soler. Koume tararé dahái di faillé keémottú manúic ar noneiltóu. Kiyólla iínolla bóliyóre hodún eéne Teknaf elaka guñçat mazé Rohingyar zamila. Foriyar dec añára zamila gorír, nosíb hóraf. Eéne Rohingyar zamila héçe uore zaiyóre aró elaka yíanottí guñça elakaye yaba biyari beci óigiyói, elakar mazé, guñça elakar mazé en hoóra. Toi hár bar goijjai forité ekzon Bangladecór manúic lóppa ar 8 10 zon Bormar manúic lóppa en hoór. Yá Bormar ók Bangladecór ók ek elaka yíanor mazé. Hoçé elaka yíanor mazé. Toi eén udda e elakar morotfuain dái dái táa foré. Sadaran ze honó kucí, kessú nogoré, ze honó ducí no, hítattúyó dái dái táa foré. Héçe uore zaiyóre aziya aró bar 50 zon, 52 zonor mouti. 52 zonor mouti. 52 zon hoódde aró e tirani manúic loiyóre buthí noza. Uggúa hísab goillé hé tirani manúic loi, 132 zon manúic loiyóre buthí nozaibóu, aró manúic táibou. Ar kessú manúic de asé, uitará logiyói. Zam mariyóre, zaáñs uánok goríyoré giyói. Ziyán arekkán but giyói en hoór, yíanot goríyoré kessú manúic giyói. Zam mari dalal, dalal ziín asé, dalal ín bekkún giyói. Hítararé tuar, hítararé decé bidecór duniyar giya ókkolé tuar deki notáibou né. Kiyá hítarar zoriya eçé manúic bicí morigiyói. Eçé manúic bicí morigiyói. Hodúne ziíne duniyai noó deké. Har izzot hoçé mori baade udda ekkán hoot sára uidda muidda, kofonor mazé, ki nam hoó ene rastar uore. Rastar uore haré hone tuar. Haré hone tuar mori baade udda ekkán cokolot mazé, siyarar mazé hoor zafai dibou de, héndilla no, surot nai. Héndilla manúic nai. Otoso íbaré 16 bosór faillé, 17 bosór faillé, 20 bosór faillé, faili, mori baade ekkán cokolot mazé hoózza faidé oinno manúic nái. E hálot. Híyar baade hodún Nuakáli fara hoódde yíanottú uçíyoré zettór mazé manúic ín giyé, hodún nirokó manúic, tarár éçe nozane dé manúic ó sorkaror planor bútore cíkar ói zargói. Kiyá íte hoóiyo nofaré. Obosta buzí bebosta, cokolo surote saáiyoré dhahator dól, suror dól, hone ki subánallah lekí aiccé né, taró dóriyoré sorkare sasti di. Er mulok hoto dóilla kissú goríbou, gorér. Toi iín beggín nizor ducé, iín nizor ducé nize thiañ diyoré moror goi di. Thiañ di moror goi di. Sorkare zodi ekkán kanun bana, yíanor mazé bout faida bonti dahá za. Bangladec sorkare zodi ekkán ítaralla kanun bana, masalan, uggúa zodi kanuni mozin zodi decór bútore, éçe bútore, kemor bútore táileyó, kemor kanun mozin táke dé óile, híyanor mazé ekkán subida beci, zuit beci. Bec uikká goillé hom uikká ói zargói dé, yíanolla daháiyo dileyó muckil ói zagói. Dahái dileyó muckil ói zagói. Hás goríyoré de asé, yián gorón saiya zetará niki buçot gorí giyói zargói, foñte gañçe moijjé. Hítarar maa baforé dhakiyoré 500 bari. Zuitolla ari. Ota ziín háselot bezuit óiye, híin zuitolla buli re, masalan, moijjé, yá noóile dóra foijjé, yá noóile de asé honókkan kessú óiye, hítarar maa baforé dhaki, maaré de baforé, ók, zeba zimmadar asé, eri duní zonoré dhaki, 500 bari. 500 bari, 1000 bari taráre formo. Ekkán torika zodi sorkaror honókkan bebostamulok kissú cíkai dile, bañdí tohón ar raa nozaibou. Sókti goillé raa zaibou de, OC. Bañdí óre rakón nan munaseb no. 500 bari zodi dile, na mace 10 bari dóre aiyóre hábi. Ek mac furaite furaite, baforé 10 bari, mace 3, 4, 5 bosóror bútore maijjé óibou. Na ítara ar honó mikká zai faribóu. Bari maribóu de híinot mazé de asé fun usol óiyoré duniyai giya dui át usol ói zaibói goi. Mac furaite furaite dabai tabai gorí híin abar gom mikká óile mac furaite furaite héçe utte ar 5, 10 bari. Héndilla zodi dui sair 50 bari, 20 bari, 100 bari, 30 bari héndilla zodi dedde óile óite fare ar nuaibóu, nozaibóu. Cácci, cácci sára manúic OC ó nozaiyó en hoódde cis íbar noóibo. Buzá noza. Kothór Bangladecór uggúa uzir, zibá de asé, sironi obizan salaitó, zibár nam ekkán asé, dórit ekká bezut ladde. Tóile sironi obizan buli hoiyóre salaitó, sironi obizan zeéñtte neille, toi endilla zodi ódde Rohingyare sironi obizan loiyóre zodi siri siriyóre bari marile, toi hódode óit fare, antase, noóile raká nozaibóu. Noóile bebosta luwa nozaibóu. Eri diyé, mori giyói de, mori giyói, bái furi aái giyói de, híin aái giyói, híinoré héddurot eri dódde óile, híin abbar ar mikká uçíbo goi, ódode hoçé? Kuñir kuñiror talot zagói. Hóraf, hórafor talot zaibói, gomor talot noóibo. Ziín dalal dóijje, dalaloré yó héndilla kothór cásti. Bana taré no, tar beçaré dóille beçiré maro. Dalal zodi beçaré dóille beçiré fiça de, tui hoi fari ore no hos kiya, ozom kiya goijjos. Ekkán zodi mozbut bebosta nile kissú ekkán hoit fare, noóile yián buza noza. Tóile arekkán ciz asé Japanor mazé. Ziyán berade zaáñs buli hoiyóre nam diyé. Berade zaáñs, yián mani ki, yián loiyóre sair gore de, yián zaáñsor mazé berade. Zaáñs ó korib de asé 10 tala, 11 tala, 12 tala foijjonto asé falla zaáñs. Fanir bútore hoddúr asé, honó fanir uore 10-15 tala dahá za. Tóile ettór ekkán zaáñs, yiánor mazé, yar age bóle gelde macor mazé ekzon ne duizon fail de, ene gelde macor mazé ekzon ne duizon fail de, hé zagar bóre ya sek goríyore saiyé de ere fañsor háitzon faiyé Japanor mazé, Allar rahmotor yián ekkán, subhanallah, ya Allah, tui dor buli dor, bekkúnore de, ítarare, Borma sorkarore yó de, ar héndilla India sorkarore yó de, ar héndilla de asé aró hoto dóilla Rohingyar oppositor mazé ham gorédde bout asé Allah. Tui tará beggúnore ador doya gorí rahámot gor. Becók homi nái Allar hañsé. Amin. Tóile híyanor mazé fañsor háitzon faiyé, gelde macor lota ekzon faiyé de, yá lota tíyagara aiyé de zaáñs yián, fañsor háitzon faiyé de, Iya zettót fañsor háizzon faiyé, fañsor háizzon híin loi beggún loiyóre de asé, héddurottí agara aijjé. Kulot mazé dui ekzon fadde híin uddá eçe tuli diyér. Eçe dattahana héçe kúille, héçe asé dattahana. Manúic de bicí. Beci lambar hotá, niyotor baáre. Bicí lambar hotá óile hoddúr lamba óibo, niyotor baáre eddúr lamba ariya. Ar bormikká ongori uñsor meçi fanir bútore yó dui ek thala táibo, walla iín zañs. Etto dhoóñr. Yíanor mazé. Ar bicí manúic asé, beggín berade zañs en hoilé duniyar gín beggún nai né. Te de asé Allar mazé rahámot gijjé yíanor mazé, Japanor mazé fañsor háizzon faiyé buli hoór. Agor óre 10-12 zon uore yó asé de asé, híin ó de asé, eçe zañsor lamai diyé ki en hoóra. Toi Allaye sailé becók kissú gorí fare. Ruáinggare dobon goríbolla buliyóre Ruáingga torika neelo, noóile ar honó dobon goríbar rasta nai. Sirif Ruáingga torikaye Ruáinggare sóoli fare de. Noóile sóolonnan muckil asé. Mone hoilé luwár gira diyóre thala mari eri faribó de. Kundul diyóre thala mari eri faribó de. Híntu yó cútki óile duñr dibó de. Cútki óile faní zam maribó goi, añáre untí telifón maijjé falla, beça báiye en hoiyóre. Uggúa beçi hoói uddá no fare bóle. Beçaye hoódde aññí nuaníyum, soóya hondila maamela híbare no, íbare loizar gói dóte beçaye hoódde aññí nuaníyum. Ibáye dalalor dóri, dalalore siní ibáye bála. Hoódde añáre ekká loizabi, toré ekká no loizabi, beçi manúic uggúa no loiza dekón asé néki? Beçi en faile loizon gói no né. Ibáre uitar giyat gorí uçíyore giyói. Abbai dabbai Allar rahámot, decóitta beçi, uñinde gura uththá maiyafuain asóri tasóri no zane, beçi hañsóri ore hoóde, aiyóre hoóde, añáre hoóde, beçaye no loizaibó hoi, aññí bola zuri giyí de en hoór. Ó Allah, Allaye sailé fare. Subhánallah, bekkúne dua goró, añár koumore Allaye basók bas. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.